Hello, moi naam Hikon. Apni khan saise Hornbill TV. Etia sawo aji laga Nagamese News Roundup. Prime Minister Narendra Modi laga sorkar pra Afghanistan te jhamela jai thakia laga opor kotha kobole all party meeting Thursday din thakibole matishe. Foreign Minister S Jaishankar pra koishe, Prime Minister Narendra Modi pra Foreign Ministry ke floor leaders khan ke Afghanistan te situation kinika ase jani dibole koishe. India pra etia Indian citizens kun Afghanistan te phasi kena ase, etu khan ke evacuate kuri ase. Ek din te duita flights Kabul pra manu khan ke ani ase. India bi Hindus aro Sikhs aro alag manu Afghanistan te phasi kena madad lagi ase, etu khan ke madad dibole kotha di kena ase. PM Narendra Modi pra MEA ke instruct kurishe political parties, floor leaders khan ke Afghanistan te ki hoi ase janai dibole, aro Minister of Parliamentary Affairs Pralhad Joshi pra details khan tai khan ke koi dibole ase koi kena Jaishankar pra tweet kurishe. Sal 1984 anti-Sikh riots case laga convict former Congress leader aro ex MP Sajjan Kumar to immediate interim bail mangishe, tai laga health bia hua laga ground te. Sal 1984 anti-Sikh riots case la convict former Congress leader aro ex MP Sajjan Kumar to immediate interim bail mangishe, tai la case bia hua la ground te. Etu karne aji Tuesday din te Supreme Court pra probe agency Central Bureau of Investigation khan ke Sajjan Kumar la medical condition to ascertain kuribole koishe. Apex Court pra CBI khan ke September 6 tak te file to affidavit te dibole koishe. 75 years old former Congress leader to life imprisonment karne convict hoishe, ketia Delhi la Raj Nagar te family ekta te panch jon ke murai dishe. Sal 1984 anti-Sikh riots case te tai main accused thakishe. Kumar pra tai la bail application te koi ki tai December 2018 pra tai jail te ase aro etu homoi te tai 8 to 10 kilograms lose kurishe koishe. Kumar la advocate, senior advocate aro former additional solicitor general Vikas Singh pra tai la client la health issue to raise kurishe court te. Aro koishe ki tai laga client la bail application to itia bi pending ase koi kena. Singh pra court ke plead kurishe ki Kumar to jaldi jail pra ulai dibole lage koi kena, tai la health bia wala nahua age te. Kumar pra apex ke bishi bar bail mangishe koishe health issue te, kuntu court pra reject kuri di thakishe. Inoculation process to easy kuribo nimite Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra aji Tuesday din te COVID-19 vaccination slot khan WhatsApp phone app pra bi book kuribole pare koi kena janai dishe. Patient kun khan para MyGov India Corona Help Desk laga WhatsApp te book slot koi kena message pathaishe. Tai khan ke OTP verify kuri kena step khan follow kuribole koishe. Nutun era te manu khan karne convenient kuri di ase. Etia to COVID-19 vaccine to nijor laga phone pra olop minutes te book kuribo paribo. Slot book kuribole help desk number 919013151515 laga WhatsApp te book slot koi kena pathabi. Enika hoi kena OTP verify kuribo aro steps kunba olabo, etu khan follow kuribi koi kena Mandaviya laga tweet te thakishe. Enika hoi kena kun khan COVID-19 vaccination laga certificate download kuribole mon jai, tai khan etu same number laga WhatsApp te COVID certificate likhi kena pathaile pai jabo. COVID-19 vaccination certificate khan to web link te bi ase. Kuntu beneficiary khan laga phone number te text, SMS dishe, aro vaccination laga status bi CoWIN pra bi update kuribole paribo. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee pra nationwide caste-based census laga issue te sob party khan pra consensus punchile tai bi eku problem nathaki kena support kuribo koishe. Nationwide caste-based census laga issue te sob party khan para consensus punchile West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee para accept kuribole eku problem nai aro support kuribo koishe. Political party chief minister aro central sorkar khan ke consensus punchabole dibi koi kena koishe. Bihar la Chief Minister Nitish Kumar logo 10ta party delegation khan para Prime Minister Narendra Modi ke logo caste based census push kuribo nimite meeting thakia piche te Banerjee para tai laga comment tu dishe. Tai para itu issue opor te bishi kobole mana kurishe, kile mane state sob laga sentiment tu alag thake para. Caste census tu mandal politics para politics laga center stage te ahibole aro regional party khan laga hat te effective weapon hobo. Caste based census tu British rule para nathakia tu itia tak nai. COVID-19 laga third wave karne bishi chinta kura homoi aro festive season bi ahi ase. Etu te dukan sob te manu bishi jama kura, birai ja aha te COVID-19 laga cases bishi uthi bole chinta hoi ase. Etu karne center pra states ke hudishe public gatherings te restrictions tan pra thali bole. Indian Council of Medical Research aro National Centre for Disease Control pra bi tai khan laga chinta dikhaishe festivals tin, events aro markets spaces te manu bishi jama kurishe koile COVID-19 laga laki tu bishi phila bole chance ase. Etu ekla nohoi, center pra state sorkar logo kotha jai ase, COVID norms, SOP aro sai di bole festivities jai de restrictions thali bole. Experts khan pra koishe ki COVID-19 laga cases tu October mohina pra bishi uthi bole aro center pra saishe local restrictions tu thali bole zaruri ase. Center pra states ke hudishe etu bemar pra larai kuri bole etia pra health infrastructure laga process shuru kuri bole diktari log kura de rukha bole. Etia ami khan khata break ekta loi kena aibo, apni khan kute bi nachai kena sai thakibi. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Code. Right. It's not. Welcome back. Aro age news puribo. Gari khan odd aro even number de birabole Dimapur de introduce kurishe Section 115 of the Motor Vehicle Act 1958, Motor Vehicle Amendment Act 2019 under de. Act tu shuru hua piche de bi Dimapur de public khan pra violate kuria dikhi paishe. Aro etu laga opor de traffic department aro public khan ki koi details sabo reporter Temsezen la logote. Dimapur laga odd even rule loi kena kotha kuria homoi traffic department laga sources pra Hornbill TV ke koishe ki itia jai thakia vehicular movement tu notun guidelines aro notifications nahia tak September moina date 2nd tak jabo koishe. Hoile bi manu khan etu rules khan namani kena dikhi pai ase aro rasta chotu nohoile parking kuribole jaga napa pra Dimapur town te traffic jam te komti hua nadikhe. Public pra hodai din etu rules nacholai kena ase aro official sources hisab August moina date 18 tak tu rules bhangai kena thuria khan 1950 manu thurishe koi kena janai dishe. Oh, convenient tu nai, hoile bi, ki kobo na. Traffic nimite to bhale ase, rushes nohobo. Hoile bi, kunai nini aji nisina dropping karne na kiba program te to olop kiba hoi jai. Moikhan to dukh to pai bhara maribole, ephale ephale jabole napare, hire hoile bi jabo napare na. Checking thake, time te moikhan etu utha pichete moikhan jabo pare de. 2 baji tak thake. 2 baji tak thakibo, etu moikhan, etu pichete moikhan 7 Mile tak jabo paribo, 7 Mile junction tak jabo paribo, etu age jabo napare. Aro yate eni side side te eni mari thake moikhan na. Etia tu bishi dukh pa ase. Ami khan bi odd even hobo para etia tu ami khan hapta te tin bar he cholabole pare. Town laga tu jabo napare. Aro etu ami khan odd even tu khuli dile bhal ase. Thik nishina Dimapur te odd and even rule loi kena public la opinion aro takhan la grievances, takhan la dukh pa khan bi dikhai di ase. Aro at the same time etu la loi kena administration la side te para koa toh etu manu khan para COVID pandemic khan toh etu khan mon te narakhi na violate kura la bi janai dishe. Aro etu para manu la civic sense nohoile takhan la protocols khan thik thak follow nakura khan bi koi di ase. Aro etu August moina ekla te 18th August tak te 1950 violators dhura bi janai di ase. Aro takhan toh koa ase ki etu la odd and even rule tu September 2nd tak jabo koa ase. Aro further notifications aro orders khan naloa tak. Moi reporter Azin Jamir with camera person Johnson, Hornbill TV, Dimapur. Aji Tuesday din te Kabul pra Tajik city te evacuate hua manu khan tu 75 jun India te ahishe koishe. Kute 25 jun tu Indian nationals ase, aro handful jun tu Afghan Sikhs aro Dushanbe laga Hindus khan ase koishe. Etu 75 manu khan logot tinta Guru Granth Sahib copies bi airlift hoishe Indian Air Force khan pra military transport aircraft te. Evacuees manu aro Guru Granth Sahib copies khan tu Indira Gandhi International Airport te Union Ministers Hardeep Singh Puri aro V Muraleedharan pra received kurishe. Union Minister Hardeep Singh Puri kun airport te evacuees aro Guru Granth Sahib copies khan ke receive kuribo jaise. Tai para Prime Minister Narendra Modi ke tai laga gratitude express kurise etu rescue operation to carry kuria karne. Etu hi nahoi kena government to constant touch te thaki koise Afghanistan te manu khan thakia khan logot. Puri para Ministry of External Affairs Minister Jaishankar aro Minister of State for External Affairs V Muraleedharan khan ke compliment dise etu implement kuria karne. Puri para further state kurise ki etu Guru Granth Sahib copies to COVID-19 test ja piche te anise koise. Puri para tweet te bi aro koise ki tinta holy swarup of Sri Guru Granth Sahib Ji to Kabul para Delhi te ahise koi kena. Etu tinta Guru Granth Sahib Ji to Guru Arjan Dev Ji Gurudwara, New Delhi, New Mahavir laga under te thakibo koise. Tuesday din te state run oil marketing companies khan para tel laga dam girai dise dunia laga bhitor te 15 paise para. Itya toh petrol la dam giri kena rupees 101.59 per litre te khara ase New Delhi te toh, aru Mumbai city te toh rupees 107.52 per litre te khara ase. Kolkata te toh tel laga dam toh giri kena below rupees 102 per litre te khara ase, aru Chennai te rupees 99 laga opor te ase. Petrol laga dam duibar nishina girishe, bishi deri nagiri kena thaka piche te, aru bishi cities khan te petrol la price tu rupees 100 per litre te ase. Etu khan sob hua nishina diesel laga dam tu per litre national capital te tu giri kena rupees 88.9 te ase. Aru Mumbai te tu diesel laga retailing price tu rupees 96.48 per litre te khara ase, aru Chennai te tu rupees 93.52 te ase. Tai laga dam giria homoi oil marketing companies khan tu aru dam khan namabo nishina ase, kile koile sorkar pra tel laga dam giribole bishi koshish kuri ase. Central sorkar pra bhal pra janaishe ki taxes petrol aru diesel tu nagiribo koi kena, hoile bi OMCs khan ke direct kuria la hisab te international crude oil la falling benefits tu customers khan ke pass on kuri dibi koi na. Itya tak to diesel la dam to nami kena 95 paise te ase, kitia OMCs khan pra domestic tel laga dam nama piche te ja hapta te pra aru petrol laga dam to 35 paise pra nami kena ase. Etu moina te petrol aru diesel la dam to aru bi namibo nishina ase, judi global crude oil prices te eku dobli nathakile. Facebook Inc phane pra dangor khobor ahishe ki tai khan tu voice aro video calling introduce kuribole ase koi kena. August 24 pra shuru kuri kena Facebook app te video aro voice call kuribole paribo. Dangor khobor ahishe Facebook Inc phane pra ki tai khan tu voice aro video calling introduce kuribole ase koina. August 24 pra shuru kurina Facebook app te video aro voice call paribo. Facebook la Messenger Service Director Connor Hayes pra koishe ki etu notun feature to test trial hobo, hoile bi etu notun feature pra Facebook la main app aro Messenger service phane jam back and forth kuria te reduce kuribo koishe. Facebook to limited version Messenger's inbox kuntu Facebook app ase, etu te testing kuria shuru hoishe last fall pra. Facebook pra Messenger phane jua 7 saal pra introduce kurishe, kute users khan etu chulabole karne separate app download kuribo lage koishe. Facebook to bhabna kuri ase Messenger service phane anibole kuntu stand alone app ekta nahobo, aru etu kam kuria shuru hoishe koile users khan tu etu technology chula time te alag bi chulabole paribo. Kuntu kute message kuria time video call nahoile bi games khan bi khelibo paribo Facebook laga app pra. Etu Messenger technology to alag Facebook platforms te bi available ase, Instagram, Oculus aru portal devices alag phane. Users khan aru bi bishi bodli dikhibo ahia time te. Hayes pra Messenger ke describe kuri kena koishe ki etu pra manu khan ke ekta ahibo tai khan pra ki laga app cholai thakile bi. Desh te Karnataka hi sobse first state ulaishe National Education Policy, NEP 2020 implement kuribole. Etu policy ke Union Education Minister Dharmendra Pradhan loi kena virtually Monday din launched kurishe. Etu din kotha kura homoi Pradhan pra koishe Karnataka hi desh te dusra states karne ekta ideal example banai dishe NEP 2020 thalia de. India te saishe koile kitab pura manu bishi ase aru hodai sal population uthi ase aru ekta etu students sob ke NEP laga labh pabole asol challenge ase koi kena minister pra koishe. Etu policy chula din Chief Minister Basavaraj Bommai pra etu sal kon first year degree course te join kurishe, tai khan ke tablet PCs dibole janaishe. National Education Policy kuntu Prime Minister Narendra Modi laga leadership bhitor pra introduce kurishe, wide consultations aro 3 lakh suggestions opor piche te etu policy draft kurishe koi kena Minister of Higher Education in the Karnataka government, CN Ashwath Narayan pra koishe. Etu policy implement kura te universities laga vice chancellors pra hi crucial role play kuribole ase. Government etia 25 AAI managed airports monetize kuribole ase. Etu te Varanasi, Chennai, Nagpur aro Bhubaneswar bi ase. Etu monetization tu ahia 4 sal bhitor te hobo aro investment worth 20.762 crore anibo. Airports Authority of India khan pra charta airport JVs ke stake reschedule kuri dishe aro National Monetization Pipeline tu Monday din te unveil kurishe. Etu te private sector operated airports khan Mumbai 26% stake, Delhi 26% stake, Hyderabad 13% stake aro Bangalore 13% stake te ase. Ambitious NMP laga niche pra government 13 sectors identify kurishe, kuntu te airport bi ahe. Airport sector 4% over rupees 6 lakh crore contribute kuri koi kena Finance Minister Nirmala Sitharaman pra janai dishe. 400 total stations, 90 passengers trains, railway stadiums aro colonies khan ase government pra monetization karne pick kura tu. India te railway sector second biggest sector ase road piche te. Ambitious National Monetization pra identify kuria laga niche te railways brownfield infrastructure assets monetize kurile 4 sal bhitor te rupees 1.52 lakh crore ulabole paribo. Railway assets rupees 6 lakh crore National Monetization Pipeline te contribute kuribo koi kena Finance Minister Nirmala Sitharaman pra koishe ki rail assets monetization karne select hua khan tu 400 railway stations, 90 passengers trains, one route of 1400 kilometer railway track, 741 kilometer of Konkan Railway, 15 railway stadiums aro selected railway colonies, 265 railway owned goods sheds aro four hill railways ase. Ministry of Home Affairs laga National Institute of Disaster Management, NIDM pra aji COVID-19 third wave punchi ase koi kena warned kurishe. Olop age din te report Prime Minister's Office te dia te NIDM pra koishe third COVID wave to October mohina te thakibo koishe. Etu nimite committee experts khan pra etia pra facilities pra bi bhal, especially bacha khan karne mangishe. Pediatric facilities, doctors, staff, equipments, ventilators, ambulances aro alag facilities nishina thakia khan tu jodi bacha khan bishi etu bimar lagishe koile saman etia thakia khan tu sabo naparia laga ase koishe. Report NIDM khan pra bacha khan comorbidities aro disabled children khan ke vaccination te priority dibole mangishe. Etu thaka ase aji laga Nagamese News Roundup, sai thakibi Hornbill TV.